ooo èrò ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ ọmọ rí gọ́gọ́bù nílé Olúbísí Tápàmọ́lúwò mo ṣeré wọnú jókòó tó kí n tó wọ̀yálò èrò kí n gbá ẹ̀wẹ̀yìn wò èèyàn tó bá wẹ̀yìn wò wọn lólùwárẹ̀ oníwílé ẹ̀rí agbégúnú ní gbowó èèyàn tí ó gbowó ẹni gbégúnú àfẹ́jú táwa níbẹ̀ gbogbo yànlẹ̀yànlẹ̀ tó bá yàn tá a pa yọ sí ìsinmi àgbàjá èmi tí mo yàn rẹ tí wọ́n yàn Tápà lálẹ́ ẹbí mi kí ni mo rí fún Tápà rí náà irú túbà ata túbà iyọ̀ túbà àlùbọ́sà túbà ewúrẹ́ túbà ìpàntóró túbà ooo ìpàntóró tó lòun ò ní túbà ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀tẹ̀ tí ó fojú rẹ̀ rí mọ́ bó ọ̀tẹ̀ǹtẹ̀ marí gọ́gọ́bù yeyeye bí wọn ò bá lówó lọ́wọ́ wọn máa bá Tápà lọ o bí wọn ò sì lówó máa yá padà ń bìrìbìrì ẹ̀rí mo kí bàbá aláwo ó rànjú kókó mo kí gùnù ìgùnnú rànjú kókó àbí tí Tápà tí wọn ò ṣe ni Ọ̀rúnmìlà dákun dábọ̀ fi èdè wọn sọ̀rọ̀ Tápà wọn náà kó ìgàn mi fẹ́ dùn ọmọ ya sábùtò láìnú ẹ̀gàn wá sábàtà ibi tí kìíní ń gbé ṣeré ẹ̀yà ẹgbẹ́ kíkìíní máa jẹ gbádùn ara wọn ẹ̀rí omi kan bẹ́ nílé omi àbí àtọ̀mí bá bájọ jí kájọ máa gbára wa lómi mu ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà ọmọ máa fàárọ̀ dáná kúlíkúlí ọ̀gọ̀ǹgọ̀ múrọ̀ ló yàgò ọ̀tọ̀ ní Tápà tí ń ta kúlíkúlí ọ̀tọ̀ tún ní Tápà tí ń ta fún ọjà ojúlówó ọmọ Tápà sálẹ̀ yìí ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà ọmọ máa fa òṣèlú ẹ̀rí jó Tápà mo lè jó ọ̀wẹ́ Tápà mo lè gbà bó bá dijọ́ Tápà bá ń bínú wàláhì wọn ò ní jẹ́ dúró torí wọn kọ̀ọ̀kan yọgí kan yọgò kan ìlàjà ẹ̀rí òkú Tápà wọn aṣòro sí òun ẹ̀yẹlé wọn a sì máa dùn yùgbàyùgbà òkú Tápà wù mí ẹ̀rí ayé Tápà lówó mi torí bó bá dijọ́ Tápà bá ń bínú bàbá yín ní àwa fara òyìn lọ wà ní àwẹ́ tutù òwú wa ẹ̀rín wa tún ní àgbẹ̀lẹ̀ lógi ìjó ẹ̀tùtù òwú sọ̀pọ̀ afárá òyìn lọ́rẹ̀ èso wọn gógó bàbá ta ni ó wá bá ń gbẹ̀lẹ̀ ni ó bá ń gbẹ̀lẹ̀ lógi ìjó àìsìn Tápà sílùú ọ̀rọ̀ wọn sí Tápà nílẹ̀ Ọ̀yà Olúbísí ọmọ Tápà ńlẹ̀ ọmọ Tápà tí ń kọ́lé egunnu olúrẹ̀ o ìjọ tí mo gbọ́ pé lè Tápà ń jóná ẹ̀rí mo sáré títí mo fẹ́ kú ẹ̀mí mi fẹ́ bọ̀ o torí aṣọ kan torí ẹ̀wù kọ́ o mẹ́bí torí ìsásùn ẹja ni ẹ̀sọ́ mi yẹ Tápà ọmọ fàárọ̀ dáná kúlíkúlí Tápà ejìnà náà Tápà o ejìnà náà bàbò Tápà ejìnà náà Tápà o ejìnà náà bàbò.